Malawian Camera. Uyu ndi Andrew Masauko Banda ambiri ndithu timamudziwa kwambiri. Amene ndithu lero wang'alula kung'alula uja amakhala pa MBC uja kumapanga program yokuti timvetse, ndipo amung'alula kuti iyeyo palibe chimene anganene chifukwa iyeyo anagwetsa kampani ya bus Humphrey Mvula ameneyo ndi amene wang'alulidwa. Moni amalawi anzanga kulikonse kumene tili, taswera bwanji tonse, taswera bwanji. Ndabwera m'bale wanu ine Andrew Masauko Banda, nzika yokhudzidwa kuchokera mboma la Mangochi. Amalawi anzanga ndabwera madzulo ano chifukwa cha zimene akuchita Mvula, Humphrey Mvula. Akulu amene ndimapatsa ulemu, ndipo kwa amene amadziwa anayenera kuti apatsidwe ulemu monga munthu wamkulu. Ali ndi mbiri iwowa ngati sindikulakwitsa anakhalapo wamkulu wa Adimaki mu nthawi ina yake, komanso ndikukumbukira kuti mu nthawi yabakiri iwowa anakhala wamkulu wa mabasi a UTM amene anakathera kukhala Shire Bus Line, amene umapeto kwake anathera kugulitsidwa. Mabasi amene aja amachita bankrupt, company imene inakhala bankrupt pansi pa utsogoleri wa Humphrey Mvula. Ndiye chimene anthu mungafunse kuti Comrade Masauko mukubwera ndi nkhani imene chifukwa chani? Nkhani ndikubwera nayo chifukwa cha zimene Mvula akulankhula ponyoza Professor Arthur Peter Mutharika. Akulankhula motheratu ngati kuti iwowo anapatsidwa mphamvu yakulamula kapena yakuweruza, kapena anapatsidwa mphamvu yojaja anthu kuwapatsa zigamulo. Pamene akulankhula unena kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndochititsa manyazi poyang'anira kuti ifa choti afuna kuyimaso. Kodi inuyo Mvula mukamalankhula pa MBC po mumadziwa kuti mumalankhula tulo tilibu? Mumadziwa kunena kuti pamene mukulankhula mumalankhula nthawi zina zinthu chifukwa chonena kuti muli mbali yoti mukusapota boma lolamula? Ndeti kupempheni chifukwa choti inuyo muli ndi legacy yanu yabwino imene ndafotokozera, matumikirapo inu kumakalabu a mpira, zamasewera mpira mdziko muno, mwakhalapo inuyo CEO wa basi za boma zimene zidagwa mu nthawi yanu, kampani yonkutheratu Shire Bus Line imene inali UTM poyamba, nkutha kutheratu kubwera nthawi imeneyo. Tikudziwa amene muli anzaka za ma 2000 kapena ma 90 chakuti tinali ndi stagecoach, nkumasintha kumapezeka Shire Bus Line, kampani kumagulitsidwa, nkutha kukhala wopanda kampani ya boma mdziko muno, kufikira pamene DPP inabwera nkuyambitsaso Malawi Bus Service, National Bus Service. Ndiye mukamalankhula zinthu zokhala ngati kuti inuyo ndinu njero, mukamalankhula zokhala ngati kuti inuyo ndinu okhoza, atsogoleri palibe chimene ife tikuchiona kuti inu munachitapo bwino. Ndikukunena izizi chifukwa chonena kuti inuyo mukuoneka kuti mukufuna kumapanga ndale zonyozana. Mukufuna kupanga ndale zonyozana pamene inuyo ngati makomiteta mmayenera kuti mudzilankhula zinthu zomanga osati zonyoza munthu, chifukwa mukamanyoza Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa choti akufuna kuyimiranso, chifukwa choti iye ndi okhoza, kodi inu mungayerekeza Achakwera ndi Professor Arthur Peter Mutharika? Ngakhale Achakwera panopa inuyo ngati muli achilungamo mdziko muno, anthu amene munayenera kuanena inuyo okhudzana ndi kuba anayenera kukhala Professor anabapo, Professor anayankhapo mulandu onena kuti anachita kashigeti, anayamba yankhapo mulandu ku khoti. Chabwino inuyo ngati mmakondadi dziko, bwanji osadzudzula zimene zidachitika za zogula fertilizer ku butcher? Bwanji osafufuza ameneyo nkumamunena kuti chifukwa chani Achakwera mukusiyirira? Ndalama inabwera tinamva kuti ndalama inakatengedwa ndi Attorney General kuchokera ku Germany. Ndalama imeneyi inapita kuti mdziko muno muli zinthu zambiri zimene mukanatha kulankhula inu Mvula. Tikupempheni
zaka zanu, msinkhu wanu, mbiri zanu nzaulemu. Koma mukamalankhula zinthu zoti munyazitse munthu amene anthu akunkonda, munthu amene ndi chikhulupiriro cha Malawi, mudziwe kuti zimene muchitazo mukungomenya m'madzi kapena kuti mukutenga mpango kumanga madzi kuganiza kuti muyenda nawo mtunda okwana half kilomita. Pamene madziwo olonseka ndi omwe sakwana akhala athamo mu mpango umene mukumanga. Tikupempheni kunena kuti Hafulezi Mvula mwakula, zolankhula zanu zidzigwirizana ndi zaka zanu. Pajatu kumiyambo komanso kumphunzitsa manena kuti imvi zimawakhala anthu anzeru olankhula mwa nzeru. Nchifukwa chani inu mukufuna kulimbana ndi munthu wachikulire woganiza bwino kuposa inu? Adayendetsa bwino dziko lino, maumboni ndi amene mukuonawa kuti iwo anasiya ali pa 25,000 thumba, lero thumba la fertilizer lili pa 100,000. Munthu amene mungamunene kunena kuti sali woyenera kuti angayimirenso dziko lino. Mungamuyelekeze munthu ameneyi Profesa Arthur Peter, inuyo ngati mmanena zoona, ngati inuyo muli achilungamo, inuyo ngati mumadziwa unena kuti dzikoli kuyenera kuti atsogoleri azikhala kufuna kwabwino, poganiza kuti inu muli ndi zidzukulu, poganiza kuti inu muli ndi ana, kodi mukamalankhula zimenezi ana anu amati chani? Amati inu mukulankhula zoona? Nthawi yakwana Malawi anzanga kuti tidzilankhula zoona. Choncho tikupempheni inu amene mukumachita programu ya timvetse kaya mukumati timve kaya timvetse kaya. Programu imeneyi ndi propaganda, koma tikufuna tikukumbutseni kuti wireless imeneyo ndi yaboma si yachipani. Bwezi mukuganiza unena kuti kodi wireless imeneyi imayendetsedwa ndi chani? Imene ndi institution yaboma. Amene mukugwira amene kononse ndinu ma civil servants. Koma tizikudabwitsa kuti mukukhala achipani lero, ndiye mukamadzachotsedwa boma chifukwa lisintha boma ali musakayike, boma lisintha. Anthu avota. Kodi inuyo mutsimikiza nena kuti mukufuna kuti mudzatuluke umeneko ngati nanunso munachita kuvoteredwa? Tikupempheni IMBC komanso inu wolemekeza director akasakula. Tikudziwa kuti umeneko munapitako chifukwa choti achakwera anakuikanikoni. Komatu ngakhale zili choncho, si institution ya chipani imeneyo ndi yaboma. Maprogramu anu amene machita osalongosokawo, mudziwe kunena kuti zinthu zidzasintha. Ndipo wireless yake yomweyo, anthu ake omweyo amene ali kumeneko adzalengeza kuwina kwa munthu. Ndiye mudzidziwa zimenezi osamapanga zinthu motayilira. Dziko li sitisenza. Dziko la Malawi ndi dziko loopa Mulungu. Ndipo mudziwe kuti chilichonse chabodza kusinjirira kulikonse simuphula kanthu. Anthu amufuna Peter, anthu amukonda Peter, anthu akadzamuvotera sadzasiya kupanga zisankho, sadzasiya kuvotera Peter chifukwa choti akuti amvula amnyoza Peter. Kodi inu nkhani imeneyi yokhudzana ndi simenti ikukhudzana nkuti anaba? Kodi kulandira munthu, kulandira zinthu ndi chimo? Kugayiridwa zinthu chifukwa choti akufuna kuchitiridwa zina zake, pochita sintho ntchito yabwino, kuchita sintho ndi voti pali vuto. Munthu wakhala akunyamula kaya ndi maliro kaya ndi chani kaya kuzipatala, nkupanga zinthu ntchito zosiyanasiyana zachifundo. Anthu nkupanga chiganizo choti atiyeni munthu yakuwa kuti mpatse voti. Munthu ovotedwa akhala kuti ali ndi tchimo. Ngati azamalonda amaona kuti nkoyenera kunthokoza Profesa Arthur Peter Mutharika, azamalonda ngati sanadandaule kunena kuti ineyo ndinalandidwa matumba a simenti, kodi nkhani imene mukuyikokayi ndi ndani amene adzadandaula kuti simenti yanga ndinapereka uku napatsa Profesa Arthur Peter Mutharika ndiye ndikumufuna? Wadandaula nkhani ya simenti ndi ndani? Nthawi zina boma la MCP musamachite zinthu zochititsa manyazi iyayi. Musamachite zinthu zochititsa manyazi ncholinga chofuna kuthana naye Profesa Arthur Peter Mutharika. Koma mudzionena kuti Mulungu akasankha wasankha. Mukanakhala kuti inuyo mumaganiza bwinobwino, mukanaona amene mwazunzikira nalo boma, inunso Hafulezi Mvula ndi gulu lanu, mukanaona amene anthu mukayikira mbuyo amene avutikira nayo boma kupita ukugu mpaka 5 years yatha. Palibe chimene chachitika cha nzeru m'dziko muno. Ma MP zaka 6 palibe cha nzeru chimene achita. Chifukwa chani? Mulungu wakwiya ndi zoyipa zimene zinachitika 2019. Ndiye tiyeni musapereke dziko minyama ku dziko chifukwa cha kusakhulupirika kwanu, chifukwa chofuna mwina kutha mapulani, chifukwa choti ndalama za pension sizikukwanirani. Choncho ndifuna ndingokukumbutsani kuti ifeyo ana ang'onoang'ono tikudziwa kuti inuyo munalephera kuyendetsa dimaki, inuyo munalephera kuyendetsa kampani ya boma Stagecoach kapena kuti Shire Bus Line.
munagwetsa ndinu atsogolera mvula. Inuyo mwakhala mukuyendetsa nawo kumipirako, nchani chimene munayendetsa kuti anthu angaloze kuna kuti akuluwa ayendetsa nawo za mipira mdziko la Malawi ndipo zinapambana ifa kuti Humphrey Mvula adapanga zinthu zamphamvu. Choncho siyani kumutchula Peter chifana yeso ndi bambo wa anthu, ndi gogo wa ana ake, ndi munthu amene amatsogolera chipani chake, ayi ndi anthu amene amankonda. Mudzidziona kuti mukamamunyoza pali ena amene amamva opweteka. Tiyeni ndale za inu akuluakulu unu mutiphunzitse ife ana kumalankhula zinthu za nzeru ndi zolemekeza Mulungu, osamachita zinthu zopeputsana. Mawu alero, audio yanga ya lero ndiyongolankhula special amene mukunyozera Professor Arthur Peter Mutharika, ndikumakuyika ndi mobwereza muzilankhula zomunyoza Professor Arthur Peter Mutharika. Kodi muli ndi vuto naye kapena iyeyo ngati munthu personal enmity? Ngati muli nayo mutiuze tidziwe, kusiyana kuti mudzibisalira ngati ndinu anthu ogwira ntchito ku MBC, kubisala ngati kuti ndinu anthu oti mmalankhulapo zochitika za dziko lino pamene muli aganyu a MCP. Mwakula dzipatseni ulemu, malizani bwino mtunda wanu kuti musiye legacy yabwino. Ndi mawu amalawi anzanga, mumudziwe Mvula kuti ndi mdala wotani, analephera, anagwirapo ntchito kwa Adimaki, analephera, anagwirapo ntchito ku mabasi aboma, anagwetsa mpaka bank club basi kugulitsidwa kampani. Ndi mawu amalawi anzanga, enawo amangolongolola koma sadziwa kanthu. Nchifukwa chake pamafika stage yoti munthu ali pa programu pamaso pa kamera ndikumagona ndithu, nkumalankhula ali mtulo. Choncho dzipatseni ulemu kuti ifenso ana ang'onoang'ono titengere zitsanzo zabwino kuchokera kwa inu akuluakulu. Ndi mawu amalawi anzanga, usiku wabwino, zikomo. Malawi, Camera.